guys, kasus 2 tak ya, ini motornya motor Tornado susah hidup. Ini sil krek asnya yang di magnet lepas. Oke, jadi ini penyebabnya. Oke, dan ini sudah saya lem seal krek asnya. Kenapa saya tidak ganti karena masih bagus, karena cuma dia itu lepas saja. Jadi ini seal hasilnya, jadi saya lem saja. Oke, dan sekarang motornya sudah langsung nyala ya seperti tadi.